Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac ban lat kɛ jɛ run waŋ amɛ ci ko̱r mi di̱t cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, kä Khartoum, kä ko̱r mi tuɔɔk kä kam di ni kä rodiɛn, kä Sudan, Ramadan ɛn kɛp, so, I mean, ram kɛp Sudan mɛn cual kɛ President Abdel Fattah al-Burhan kɛnɛ ram mi cual kɛ General Mohamed Hamdan Daglo, kɛnɛ den kɔn tin ci deni kɛ rodiɛn tiath kɛ jɛ run waŋ amɛ. Ɛn tɛmɛ ti ko̱r mi di̱t tɛ thi̱n mɛn tuɔl kɛ dee yɛn kɛ nɛn bä kä thur nin kɔn tin ca jak. Ko ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk. Ko̱r mi ca lat kɛ kɛn kɔn tin ci wen ɣöö to tëëkɛ mi tuɔɔk rɛy wec kä wa ci na rin. Ca lar ɔ tëë nɛy ti kua civilian ni kua kɛ backup kiɛ mɛt kɛn kɛ civilian ni kɛ civilian ni kɛn ni bi nɛy wec bi nɛy ruac. Dee ni cia wec ca jɛ bi ruac. Nɔmɔ ci rual ci cu tuɔɔk nɔmɔ. Ɛn tɛmɛ ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk tɛmɛ kɛ jɛ run waŋ amɛ. Kua nɛy ti kɔn ti la South Sudanese ni tin ti rɛy wec kä Sudan kiɛ rɛy wec kä Khartoum ɣöö jiök kä yɛn ta̱a̱ rɛy ciëŋnikun raan ci ka̱a̱c raar kön ɛmɛ ɛ ko̱dɛ ni. Dɛr ni cop bä kä yɛ go̱r jɛ cia bi ja̱r rɛy wec. Ɛ kɛ thuk dundiɛn ala kɛn cua run mat thi̱n. Nɛmɛ lɛr mi dee wä kä yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ mi cia jɛn news ɛmɛ kiɛ lɛr mi cia jɛn liŋ yɛn i̱ ti liɛŋ gat ruac ɛmɛ. Go̱r jɛ bia jäŋni kɔ̱kiɛn tin rɛy wec kä Khartoum mi tin kɛ nɛmbɛr kiɛn biakä yɔt ikä. Kɛ ɣöö ci kɛn bi wee raar bikɛ te rɛy ciëŋnikiɛn. Ɛmɛn mi ci ko̱r mi ci kɔn thuɔ̱k kɛ ɣöö dɔw thɛɛr ram ŋi̱cɛ. Go̱r jɛ bia la lat nɔmɔnɛ bia tekɛ mal. Jɛn da̱a̱n tuɔɔk nɔm ba ilɛ nuŋ lɛr kɔ̱kiɛn in tuɔɔk rɛy wec kä Khartoum. Bye bye.